¿Sabías que los sonidos de la naturaleza puede cambiar tu cerebro en minutos? Estudios han demostrado que reduce el estrés, mejora la memoria y estimula la producción de dopamina, la hormona de la felicidad. Pero hay algo más. Algunos terapeutas dicen que sintoniza el alma, como si cada nota limpiara emociones que ni sabías que cargabas. Dormís mejor, pensás más claro, te conectas contigo mismo. No es solo música, es una medicina. Suscríbete al canal y dormirás profundamente con los videos.